Di nan manjadi partanyaan kito, akibatnyo ko, a masalah nan dapek di awak, kalau awak gagu kapado Asra Mi'raj Nabi? Apo ni ko? Sudah bakumpua tu, nyo pai pulang nyo ambiak padi angin ciek. Tang! Sakali dantang tu lah jatuah punai gunung. Pai pulang. Ira, masaklah punai ko, den mandi ka aia je lah. Lah dimasak, lah diusiah punai je ko, ibarat ka manggulai ayam, mangkuik pamah itu wae ko. Lah dihabuih sagalo macam. Nah, ado nyo mandi ka aia, tibo lah aia, nyo atan sabun, nyo atan anduak. Ndak lamo saudara tu, tang, kecek patuah. Caliak dado ko bangkak kaduo. Dicaliak ka bawah, ilang lato-lato e namo Taim bin Nabi. Ilang lato-lato. Dah tu nyo pai ni liak aia lai. Bagediang-gediang je liak aia tu basuo jo urang tuo. Ha? Kama awak ko? Dah nak kama-kama tu gaek. Molah pai jo den. Pai Mutaim bin Nabi jako jok gaek jako. Singkek carito dek Apak, baranak e tujuah. Botak-botak e anak e katujuah tu. Pai lo ka aia baliak. Tang, kecek patuah. Dicaliak pun disuik baliak. Ati bola lato-lato e tadi baliak. Iyo, ni tadi. Jadi, Bapak dan Ibu, tentang mukadimah salam, alah kito cukupkan demikian. Kini langsuang sajo kito masuak kapado kito tuju dan kito mukasuik. Dek apo bana nan kito tuju, apo bana nan kito mukasuik. Alah sapakaik kito, luak dan lingkuang, bahwasanyo tepatan pado ini malam kito memperingati suatu peristiwa yang terjadi pado diri Rasulullah, yaitunyo Isra Mi'raj Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilo Nabi di-Isra wal Mi'rajkan pado patang Akaik ari Sinayan, umua Nabi 51 tahun, 8 bulan, 13 hari. Lah dibaco dek sanak kamanakan kito tadi, yang barbunyi di dalam surah Bani Israil ayat 1. A tu katonyo, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Lai mangarati kito tu, neh? Halo? Hai, guys. Lai mangarati kito tu? Kalau ndak mangarati, kito dipindahan ka baso awak di siko, eh. A tu baso awak di siko, eh. Samporno suci Allah yang telah mamparjalan malamkan seorang ambo nan banamo Nabi Muhammad, dari ma nyo parjalan malamkan, daripado Masjidil Haram di Makkah Al-Mukarramah sampai kapado Masjidil Aqsa di Palestina tu kini. Bilo kato Tuanku, malam nan sangaik kalam. Jadi, wakatu itu Nabi mamanuang je di surau, di surau. Mamanuang je duduak di Makkah. Ambo nak patang je pulang dari rumah. Manuang je Nabi duduak di Makkah, tanyo dek Abu Jahil. Mai, a nan manuang, Mai? Jauah na caliak ampek di den. Takana juo urang manengko, kato Nabi Muhammad kapado Abu Jahil, kapado Nabi Muhammad. Indak dek Pak Abu Jahil, ambo tadi malam di-Isra wal Mi'rajkan. Dibawo ambo ka ateh atok, salah itu dibawo kapado Hijir Ismail atau talapi Talago Zamzam. Dibalah dado ambo dengan isyarat telunjuk malaikat Jibril dengan mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Tabalah dado ambo ko dek Pak Abu Jahil, dikaluakan Alkatusodak namo di dalam. Ditutuik baliak, dijapuik burak ka dalam sarugo. Ambo rancak burak cako, langkah patamo tibo ambo di Taibah. Langkah kaduo tibo ambo di Madian. Langkah katigo tibo di Bukik Tursinina. Langkah kaampek tibo di Baitul Lahmi. Langkah nan kalimo tibo di Baitul Maqdis. Setelah itu azan malaikat Jibril. Lah azan malaikat Jibril, mangkonyo kami sumbayang berjamaah. Setelah kami sumbayang berjamaah, maedang malaikat Jibril, ciek aia tuak, ciek aia susu, ciek aia matah. Wakatu itu ambo minum aia susu. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, aia putiah ka? Ah, jangan dapat lah, dek. Walaupun ini air putih, bentuknya tidak berharga, tapi sangat berarti. Kekalabihan. Ko lah kalabiahannyo dunsanak kito di siko, aia putiah di ateh, tapi raso aia susu, saudara. Itu hebat dunsanak kito di siko. Alah, taruih. Lah sudah tu, mandariang janjang di ateh langik. Tar! Tibo di langik nan partamo, basuo jo Nabi Adam. Langik kaduo, basuo jo Nabi Isa Yahya. Langik katigo, basuo jo Nabi Idris. Ampek, basuo jo Nabi Yusuf. Limo, basuo jo Nabi Musa. Anam, basuo jo Nabi Harun. Tujuah, basuo jo Nabi Ibrahim alaihis salam. Lah tibo di Nabi Ibrahim, jan mati jo minggu limo bana ambo. Lah salah tu dek Pak Abu Jayie, ambo digondong jo malaikat Jibrail, tibo di Sidratil Muntaha, diguluang dek awan nan putiah, manampuah arah Mustawa Rahman. Satalah itu, manampuah arah Mustawa Rahman, tibo ambo di Hadaratil Qudusiah, dapek gala Habibullah, dapek sumbayang limo wakatu sahari samalam. Ambo manurun ka bawah baliak, tibo di Duri Makkah, ikolah nan ambo manuangan, nan ambo dapek Isra Mi'raj ko ha, dipajalankan Allah. Ya toh? Nan bapikia baa caronyo supayo urang Makkah tu ka tahu tantang kisah Isra Mi'raj ko. Maangguak-angguak Abu Jahil ko. Mai! Kalau doh siang mai siko, mohon maaf, itu siang mai lah. Ka ateh langik ang malangkah, Mai. Iyo. Cubo angkek kaki ang kaduo, Mai. Diangkek dek Nabi kaki kaduo. Ndak tangkek dek lah. Jatuah lambonyo Pak Budaie. Di ka ateh langik ang malangkah, Mai. Manggiliang-giliang bunyi ko, ndak picayo nyo samiang alie, ya. Alah samiang pakai alie lo tu. Satalah tu, nah itu lo, Mai. Bialah den imbau dulu di Makkah ko. Bacarito engkau iko deh. Diambiak canang ciek dek Bujaie ko. Tung, tung, tung. Oi, urang nagari Makkah, Muhammad ka bacarito, ado kaba ganjia dicarito neh. Ganjia dikecek neh. Kalau nan Bujaie ko karajo urang ko kan ado nan elok cialah nyo. Manujuah hari nyo teleng, ma-40 hari nyo tengah, mulai Nabi urang bid'ah, diagiah lamang itu ka darah nyo lo. Itu karajo Bujaie tu. Ah, sudah tu, tu. Lah bakumpua urang di Makkah ko, ditanyo satu persatu, "Wahai Abu Bakar, percayakah engkau Muhammad di-Isra Mi'rajkan tadi malam?" "Saya Abu Jahil. Kalau Muhammad yang bicara, jangankan 3 jam setengah, 1 menit pun saya yakin dan percaya." Tanyo anu lai, Mut'im bin Adi lai. "Wahai Mut'im bin Adi, saya, percayakah engkau Muhammad di-Isra Mi'rajkan tadi malam?" Gagu ambonyo. Gagu Mut'im bin Adi tu. Lah salasai tu Abu Bakar sadolah alek, poinnyo ditanyo Abu Bakar, "Bana engkau Abu Bakar?" Di Nabi tadi pertanyaan kito, akibat ko, masalah nan dapek di awak, kalau awak gagu kapado Isra Mi'raj Nabi, apo ni ko? Sudah bakumpua itu, nyo pai pulang nyo ambiak badi angin ciek. Tang! Sakali dantang tu lah jatuah punai kono. Pai pulang. Ira, masaklah punai ko, den mandi ka aia je lah. Lah dimasak, lah diusiah punai je ko, ibarat ka manggulai ayam, mampik rumah mintuo ko. Lah dihabuih sagalo macam. Nah, tu nyo mandi ka aia, tibo di aia, nyo atan sabun, nyo atan anduak. Ndak lamo, saudara tu, tang, kecek patuih. Caliak dado ko bangkak kaduo. Dicaliak ka bawah, ilang lato-lato e, namo Taim bin Nabi. Ilang lato-lato. Dah tu nyo pai nyo di aia lai. Bagediang-gediang nyo di aia tu basuo jo urang tuo. Ha? Kama awak ko? Dah, ndak kama-kama doh, gaek. Molah pai jo den. Pai Mutaim bin Nabi jako jo gaek jako. Singkek carito dek apak, baranak e tujuah. Botak-botak e anak e katujuah tu. Pai lo ka aia baliak. Tang, kecek patuih. Dicaliak pun disuik baliak. Ah, tibo lato-lato e tadi baliak. Iyo, ni lato. Setelah tu, tu balai. Nyo pai pulang. Dira. Lah balaki kau? Ti balaki dek awak, dek awek e namo e. Iyo dek kau, iyo waden lah baranak tujuah. Kalau ciek je anak den satahun lah 7 tahun lo kau den tingga. Tu panyangko den kau lah balaki je nyo Dira. Tu manyanak jo lo. Beko nyo ka tibo di riang nai doh mah. Kok tibo e beko Dira. Tong sabuik ke den nak rumah. Ndak lamo sudah tu ndak. Yo tibo anak cako. Mak, ado nampak amak awak cako cako? Sia mak kalian? Mutaim bin Adi. Rupo Dira cako dek Dajon. Lupo e. Tu pasan laki e kah tadi tu, jan disabuik sonyo dari rumah. Tua sabuik tua, kecek. Mandanga arah tu Mutaim bin Adi cako kalua paluah dingin e sakali. Tagalebe jo bibia e sakali. Baa kareng e ko Dira, awak den laki baranak kecek urang. Malu den Dira. Iko leh. Jan mati je lah gadang ni ya. Abaka lai. Nyo imbau lah Rasulullah lai. Ibo Rasulullah. Awak kaba Mutaim bin Adi. Iko junjuangan. Awak laki baranak kama malu ka diandoan. Dibaco dek Nabi ayat kursi, salamo Nabi mambaco ayat kursi, mangko anak-anak nan tujuah urang cako, mangko hilanglah ka tabiang ukuah, ka ujuang tanjuang, ilia aia, sagalo macam. Ikolah akibatnyo, urang nan gagu jo kaji. Urang nan gagu jo kato ulama. Urang nan gagu jo Al-Quran. Urang nan gagu jo hadis Nabi. Ah, contohnyo, jo, nah ka surau anda awak kini. Ado calah lungku tu, patang miraik tu, baco tu mah. Den patang surang miraik lo, dang je, je. Iki wis boy tu lo, baco tu mah, je. Kan gagu namo itu. Ndak yakin namo itu. Dibawa miraik dek awak, dibawa nanga kaji dek awak, dibawa buek baiak dek awak, nyo manangai je ti. Kan gagu namo itu. Kayakinnyo ndak panuah, seperti Mutaim bin Adi. Kalau ado nan seperti itu di antara kita, ah, tangguanglah model Mutaim bin Adi tu lo dapek. Awak laki-laki manjadi padusi. Bayangkanlah tu. Kalau jaleh lo manjadi padusi, dah baa bana lo. Ko manjadi LGBT ko dah bayo. Halo? Nah, jadi Bapak dan Ibu, nan kito turuik namo ko, Abu Bakar kah, Mutaim bin Adi kah, atau Abu Jahil? Halo? Abu Bakar. Insya Allah kito kasado alah yang hadir di surau pado ini malam mengikuti Abu Bakar. Buktinya apa? Sahinggonyo, sahinggo rela kito batahan, walaupun mik kito putuih-putuih bana tadi. Nan kito pikian, baa caro mik awak ko ka rancak bisuak. Baa caro mik kini Tungku, ha, beko ka sudah cara kan awak minta sadakah awak. Ha. Ko dapek mik ko baru, Nek. Gagah mik awak ko, Nek. Ha, kok ado pambangunan nan lain, ditambahan kain. Kan liang buah kito nyo tu. Liang buah kito tu.